Dear Mr. Longley. Pakisublat mo man date ni baby. Kasla jakon malabanan ti turog ko. Ang mga numaibatak ti anak ta. Nalampay mat ni baby. Amangan man no mabisin. Wano napno ti diaper na. Ay, kasuksukat ko ti diaper na. Kanay, kalkalpas na ti nagdede. Ay, oras man na ati pa naglampay na. Yag mo nga rin ni baby. Sublatong man pa yung harod lakay tani. Talaga adya kon magawidan to'y matak. Makaturturog ako na yan. Bakit? Mangisagana kan tuman itibalon ko para inton lunch. Itaman pa yung agbalon ka? Isupay di oras ngamin, norumwarak pa lang amapan iti panganan. Agbalo naklatan, tamabalin konto pa yan nga iridap inton makapalpaak. Sa bagay Ay, pasensyakan lakay no napuyat ka manan. Anya kalakid din ay. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pasensya. Agasawa ta. Rumbang nga rod nga agtinulong ta amangaywan iti anak ta. Da kayong matgayam nanang, umunig kayo. Agyaman, ak. Mabiit lang nanang, inak mangisagana iti Diyos yo. Ay, isaan, makamuak taon. Adan sabat aramidam, itay sumangpitak. Panmulatan ituloy, ti aramidam. Sige man nga rod nanang. Ta inak ituloy nga ilaba dyan murang ni baby. Muwain, sige. Makamu kayo latan dito'y balay, numabisin kayo. Hello, Lito, lakay. Imawagak. Tay pakada ka maladaw ka agawid. Bakit? Ni, tapay. Birthday ni Pare Magno. Nag-jamming kami mambasit. O sige, ngam ni, kita saan mo alabsan ti aginom. Win bakit? Di kagdanag. Amumat asana ka manginom. Tumimtimak laheng. Pamagusto kay ni Pare Magno. O sige lakay, ngam ni, palagipan ka. Naglagi pamuan, ag-drive ka pa nga agawid. Ay, agyaman na. Nakaturog matlangan ni baby. Ay na. Oo na yan tituglap. Ngamay na. Naskan nga ako pinak pa'y kadagitili na baak. Tapno makaobraak iti sabalin tun bigat. Kanaw, pangururayak matlaangan iti isasangpat ti asawa. Nasaya ata simangpet kan lakay. Inururay nakpay lang. Bakit? Imuna kalata ko man naturog. Adamat igam ko asusi dito'y balay. Ay nakalkalpas ko laang anag kupin itay dimteng ka. Maturog ako maatalagan. Kastay, pasensya ka ko man. Bakit? Wan, okay lang. Alang arod, agsukat kan ta maturog tamatan. Ato'y ti kapim lakay. Agkape ka. Tapno mapudutan day tarusok mo. Nagyaman ak bakit? Ay na. Nakaginawa ak pa eh. Awan gayam. Di pa'y nakariing ni Nico. Aldawan na. Napan ija ayan dananang. Imay na ngamin sinukon idi kalman. Kasta? Wan. Saan mo anaranaan ata naladaw kamat nga rod anagawid? Kat, kaano nga nga agawid? Sapay ko nakarumar tayo kumain ton bigat. Inton bigat ton Awagak ni nanang, ta itulod na inton malam. Oh, apay ngagsangsangit kasing mangpot, anak. Dagiti ngamin kadalak, mami. Oh, apay. Ibagbaga dakit din. Ngada ka no pa iti sabali, mami. Anya? At da ka no nakita da. Akadwa ni daddy sabali babae. Anya? Ala, Uston, saan ka ngagsangit? Bye-bye amday tang ibagbaga ti kaadalam. Tawan kinapudno na dayta. Mami. Dayti tilaglaki pam anak ko. Agmay-may sa aklaang amami yo. Agsangsangit itay dayta anak mo. Tapay ka no?
Kankantsawan ti may sa akaadalan na. Kunana, nga ada kano sa bali ang mami ni Nico. Anya, naglukumat daytan nga ubing. Ada kano ngamin nakita da sa bali ang babae akadwam. Si kaman kit di, amangan mat nupod no. Tilay bagbagamat dita. Apay apat patsyam dagita nga ibagbaga dagiti ubing. Iso nga rod adamdamagakan ka, no ada kinaagpayso na. Awan, siksi ka lang ti babae ti biyag ko. Amum dayta. Nico, apay adi ka gunay, maladaw kan iti pagadalan. Jack kaya ti sumrak, mami. Anya? Lukundak tumanan. Ay na, saanen, anak. Kinasarita ti class advisor yo, dagiti imbagam amang lukluko ken ka. Sandak nga tan asutilan, mami. Saanen, anak? Ala, agrubot ka kid din, tamapan ka agiskwela. Flowers and chocolates para kin ka, bakit? Nag-sweet ka matan lakay. Siyempre, ay ayatan ka nga rod. Isukat, adyak to pulos mamati nga isukat na. Aywan mo ta. Taitian niya ko mangamin aga po nga isukat ka pailaeng. Awanin ti makitak akaskan ka. Ay, talaga. Wala, gapo, tagmay may saa. Ay na, itaman pa'y ngaglampay ka, anak. Hustunan, baby. Saan maaparigatan ni mami ang mga wawirikan ka? Hustunan. Ay na, makaawatan to'y anak ko. Kasta, baby, wan? Rumbang laang, a good girl ka akanayon, tapno saan amarigatan ni mami. Naimbagtadakan, ay na, aglamlampay manan to'y anak mo. Di pa'y nabambanog ka manan anang isalsalan. Ay, anya pa'y nga rod. Iso matipagsardangan ng agsangit. Ay na, pasensyakan bakit Adda ngamin impalagpas ni boss a papeles. Wan, mawatak dayta. Alang arod, maturog tan. Tapno makainanatan. Good night bakit? Good night, lakay. Tatang, nakaawag kayo man. Anak. Ika magkukuma. No kaano kayo agpasyar ditaw mailiwak man ka nagiti apukaw. Kwa, tatang. Laito'y bakasyon ti eskwela. Ay kaano aya? Mabiitan, tatang. Dua alawas langan, di palabsan. Sige nga raw. Tanay, mailiwak matan kadakwada. Wan, tatang. Sige. Umay kami to, apaman nga agbakasyon ti eskwela. Lakay, ibagbaga ni tatang nga intay agpasyar iji probinsya. Uy, eksakto Dandanin ti bakasyon dani ko. Iso matikunak. Angam, sanak ang makapagbayag ijay. Itulod kayong tulangan, sakto ag subli. Ket umayak to ijay every weekend. Tadakit nga rod trabaho. Katwanan anya nga rod talaga akasta. Sigurado nga rod anaragsak ni Nico. Apaman amaamuan na. Nga ijay ayan da apong naalakay ti pagbakasyonan na. Ay, wen ngamjak pa imbagbagakan ko na. Ibagak tulatan inton malpas ti klase da. Taamangan no isumanan ti pampanunutan na. Asino ti kain-inawag ni Lito arabrabi? Inmay pa'y di ti kusina. Imbagak mag-asanak nga awag-awagan. No adapit ti balay. Dito yak pa'y laang. Denggak ti saritaan da. Sana bale, tadinak nakita. Di na ilukat ti silaw. Wen, sige. Di ka makaulay ako na. Mangirubrubo ka. Numadlaw ni Margarita. Kakaasiak to maning nagrason. Ni, apay ngay akas tamat tanti ibagbagana. Wen, sige nga rin. Wen, kani. Sige. I love you too. Bye. I love you too, kunana. Nukasta. Luklukwan ti asawa ka. Pamarang laang gayam amin a kinalailo na kanyak.
Asino ti babaim? Ha? Anya ti nagkurangag. Anya ti adda iti dayjay a babae nga awan kanyak. Ni, Margarita. Anya ka din dagitang ibagbagam. Anya babaya sa... Saan kan ngaglibak? Tanang ko ti saritaan nyo. Ha? Agasam day ta kinalaing mo ang mga lilaw. Kundi sweet ka kanyak. Ngampang kalab mo lagayam. Tapno saan asungaw ti buyok mo. Ni, awan babaik bakit? Amo Ulbod! Di na kun ulawan lito. Di nak aramidan nga awan ammo na! Tap na malpasin ti amin. Ibaga akong tipod na. Sorry. Ngam napukawan ti panagayat ko kan ka. Napukaw. Kat, nayakar iti day agarang ganjang a babae? Saan kumamatakas ta ti panagsasaom ken ko na? Isakit mo gayam day a tao. Wow, makapatouch. Agbay sumat agarang ganjang a. Tanusan ko ma. Saan nakangarod ko ma at tinutupan? Margarita. Namala, tapno di mo mat ko na. Itad ko ti wayawayam. Tapno di kan kaasing agpampamarang aswit kanyak. Sige, nawayakan amapan iti babaem. Agyaman ak iti tulong mo anang ibagkat kadag iti gargarat niya, Mitch. Awan anyaman na manang. Alaam da ito ay. Ay, saanan manang? Alaam kit din. Idulin mo latan. Isupay nga inayon nyo iti usarin nyo. Manumat lang nga iti binagkat ko. Ken, tulong ko day jayan. Kada kayo nga agiina. Agyaman ak ngarot no kasta. Tiawanan ba na lalaki? Agyaman, taday ti adayaw. Tanwa si daglaeng, ngay na. Ang mga nuan yan tinaaramid ko kankwana. Bayan yun, tata. No day tati raksak na. Awanin maaramidang ka. Di ka pala indarumanang. Tamaik kan iti pagnakman na. Duwada iti buwisit a babae na. Un nga ron ah. Tabarang aglimpyon ti panunot na. Saan aday tati pinanunot ko? No di kat, dagiti anak mi. Numabalod ti amada. Ang mga nuday tamanin ti maysa, apakabulbulyanda. Una. Ngam itultulok mo latan nga agaragragsak na. E dinto asi ka, kat aglidliday ka. Hello? Kaano nga isublim dagiti ubing ditoy? Dito'y kami nga agnaad, nanang. Anya, apay nga yan at dayom ida. Nagalas matin ti ugalem. Siyak pa'y itan tinagalas ti ugali na. Isublim dagiti apukok ditoy. Uray si kalaang tiyagyan dita. Didak isuro iti aramidak, nanang. Nawaya kayo amang pasyar kadag iti ubing. Ngamday ta ko na yung agsublida dita. Saan amabalin? Tadyak kayat ama imatangan dati kinawan modo ti amada. No saan mo nga isubli ditoy? Ibagak iti anak ko. Tapot din na ti sustento dagiti anak yaw. Adda kada kayon day tananang. No kasta ti aramidan nyo. Mami, apayasan nga umumay ni Daddy. Makumikom ngamin, anak. Saan na amasango? Ay, kasta ka di. Wan, anak. Nico, anak. Kayat mo ka di dito ikan nga giskwela? Ha? No kayat mo. Dito itayon nga agnaad kada ading mo. Kayat ko Mami. Mayat ditoy. Adupay ti kay ayam ko aruba dalulo. Sige nga, Rod. Tainak alaan dagiti kasapulan para iti panag-transfer mo. Anak, nanya ka din tiyer ni Nikaw. Addan iti maikadwa ato kad di kolehiyo, tatang. Ay na, nagbit ti panaglabas ti panawain. Kasla kaano laeng. Dandani mat kaya man agturpaos. Wan nga ro, tatang. Day tama ti pagyamyamanak iti apo.
Tawre no kasano arigat, gaputa si Mardeng anagitad ni Lito iti sustento da. Kat, naisabat matlata, dagiti kasapulan da ngagkabsat. No di kat duldog at talaga day jay alalaki. Ang mala, bayan tayaw na nakaw. Sana balay, tamayat matibiyag yawn nga agiina. Wan tatang. Manang, kasano nga ino iti may sangal daw, kat agsubli ni Manong Lito kada kayo. Ay, una yan day tanga ibagbagam ading ko. Out of the blue asaludsud. Kas pangarigan lang matmanang. Nga madamot ti kakasta apasamag. Awatam kadipay. Iti anya pay lang agapo no bilang. Awanan panagayat ko kankwana. Manang, Tinalikodan na ti obligasyon na kadagiti ubing. Sa ita, amabalin nan ida apakairanudan, agsublin. Saan amabalin? Margarita, anak. Agsubli kayo kumanedya balayaw. Anya ko maaga po nga agsubli kami, ichay, nanang. Mayatan ti biyag mi dito yung agiina. Balay latan, dyan nalaing nga anak yo, day dyan abalay. Balay da iti kabit na. Awanan day jay ababae balasang ko. Agmay-maysan ni Lito nga agnanaan iti day jay abalay. Apay ngay. Naglakamot ten an naoma, tinangisukatan na kada kami. Kinapudno na. Na-stroke ni Lito. Paralyzed ti kagudu abagina. Saan na makapagna? Ada ijay naka-wheelchair. Anya? Nauma siguro ni Sonya mga aywan kan kwa na. Iso apimanaw na iti anak na. Iso ngagpakpakaasi akin ka, Margarita. Agsubli kayo nga agiina. Kat baliwan nyo timang rugi. Sorry, nanang ha. Ngam, awanen bibiyang ko iti anak yo. Ngam, ag-asawa kayo lata. Wan? Agasawa kami, ngam iti papilangan. Naglalaingan nan? Nagragragsak iti sidong ti babae na. Tinalikodan na ti obligasyon na kadagiti anak mi. Sa ita abaldado, siyak ti obligaan nyo ang mga iwan kankwana? Ha? Saan amabalin? Jack nga rod nagsubli ti asawak Mr. Lonely. Siguro, nagbalinak adakas iti dayta aparte. Ngem mababalaw dak kadi, no kastaman tinagbalin a desisyon ko. No pay kasta, Jack pinaritan dagiti anak ko amapan mang pasyar, ken mga sikaso iti amada. Kastain ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Margarita. Margarita, pagayam ko, saan ka mababalaw, no di mon kaya ti agsubli ti asawam. Ket nasaya at met, ta saan mo nga ipaidam kenkwana, dagiti anak yo. Ket mamatiak, apagbababaw yan itan ti asawam, ti panangisukat na kada kayo a pamilyana, iti sabali a babae. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Margarita. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Rizalin Roman. Ganiti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. At darak nga inyag ko, uminom tayo. Sige imbag man ta darak nga inyag mo, pare Noel. Ay katun nagsweldo ak nga minitay. Uy. Iso agi matangak matanay di arak. Kaya nadamot ang pulutan nga in take out ko, iti restaurant na pagpapaya. Wow, ayos nga rin kasta, pare. Sige, kakatwa. Uminom tayo lata. Numaibos di arak. Inakman ang gumatang. O sige, ayos mo kasta. Alang rod, agpartek tayo mga kumpadre.
Sana pa yan nabartag. Uminom tayo lahat. At daytan ni bakit mo pare? Umay na kan sukunin, tagawid kayo. Ay. Bayan pa lang uray. Lakay, agawit nan. Umulakan bakit? Aginom kami pa. Itulod nak pa'y nga iti motor mo. Di ka man manakta. Magmagnakan no kaya't mo ti agawit. Sige. Sakot ti mangitulod pare. Kasimat ni Mare no magmagna. Ket adayo jay balayo. Itulod mo ni bagat ko? Ay kasi pare. Itulod mo man nga raw. Sige pare. Sakot ti makamo. Ay na. Nagimasantoy ka pa Ano? Nasakit ti ulo ka. Agawam ti agkunay. Maladaw ta ni dyan restaurant. Ne. Kadigdigos mo bakit? Sakit. Nagbanglo ka pa at pimintas ka. Ingkakat agdigusan ta intan. Una. Sayang. Ay, nabarto ka kiti rabi. Saan ka nasango? Nagadukat sa umon. Sige, ikari. Sa anak ton nga uminom inton rabi. Tay kantaman mo ti bagita iti gundaway ta. Bakit? Ay na, Noel. Saan ka pagtatakunan no kastamlaang? Day tala arak ti importante kan ka. Alakit din. Ingka agdigusan ta intan. Diyak kayat ti maladaw iti trabaho. Sige man langan. Ako nagdigos. Kababain mat kan ka nga asawa, anapintas. Hoy, Noel, agat arak ka. Unay daytan. Kat, anya ko ma. Ninak namin asit gan Kita ama. Amangan no agat sang aw munto dagita lutlutwam. Pe. Ay, unay kan aya Julie. Ag gusto kan samat ngamin kanya. Anya? Ag gusto asasawamat. Ay, Noel. Nagmalas lakit din ni Lucia ay. Tasika tinakiasawaan na. Ne, apay mat. Nagpintas ni Lucia. Ang sangarmat ti asawa na. Oh, sumartang ka man. Ala, ipan mo na itan naluto a pork chop. Ang mga nuadan customer. Sige. Oy, Noel kaimasam tilutwam. Day talaka na ayon mo ti ibagbagam. Imasam tupay dagiti lutok dito restaurant. Nagpasan ti panaglutok, Lucia. Agtugaw ka pa'y biit. Sana balay, tawan pa'y customer. Nagalas talang langam. Sakit agat arak ka pa'y lang nga oray nagdigos kan. Sana balay Agdaak lang, dito kusina. Awan makakita kanya ka sa balay. Sige, rumuara kong dito'y kusina. Imay ko lain nala dagiti naugasan a plato kan kutsara. Bilibakken ka, Anuel. Adda ka man dito'y inuman. Ayun Pasat day tayo tibiyag ko, Tata Andres. Sa bagay Agtugaw ka matan, pare Noel. Tauminom ka. Ibusin tayo to'y arak aginatang ko. Si kagayam tigim matang iti arak pare Raul. Wen pare. Ada pa'y pulutan tayo. Uy. Ay kaduna agsyat tayo nga ruda. Nak, uminumak man. Sige lang. Ay, nagimasay. Ay na, kasla soft drinks din na may ama. Alagid din, Tata Andres. Tumagay ka mutan. Sanain. Timimti makla itay. Umdas kanya akong dayjay. Noel, itulod na kon. Intun madamdaman. Aginom kami pay. No kayat mo, agsublikan to kalpasan na may tulod na.
Madamdaman to ka di. Unay kan na ya. Kayat ko nga rudad dagin na na. Oh, di magmagna ka, no agapura ka nga agaway. Ala-ala. Tapno di kaya gapa. O sige. Sa akong timang itulod kini Mariluisa, pare Noel. Kaasi mo ta magmagna. Alaman nga rod pare. Agapuran tumot ngamin nga agaway. Mala, umay kan Mariluisa. Tamapantan iti nang iparkingak iti motorsiklo. Nanay, abayan Noel. Sa bali mo tan, timang itulod kini bakit mau? Agapuran tumot ngamin nga agaway. Ay, madia. Madia talaga. Anya nga iti mati, tata. Unay ka, Noel. Awa na talaga ti panunot mo niya. Ni tata Andres mo. Asawam, ngam ni kumparem ti mangitulod. Ne. Agsapag ayaman. Ay, nagsakit ti ulok. Nabarto kak idirabi. Kat naiturog kong dito iso pa. Ah, Lucia, nakaluto ka din iti armusar. Ne, saan mo ta sumungbat? Nakman kita ang kwarto. Ang mga nusaan pa anak karaing. Apay Noel, ayan ni bakit mo? Saan mo't asimrak? Diyak amuman. Awan mo't ije balay di nakariingak. Absent mo't. Anyat orasan. Alas 10 nga mawan pailaan. Mas daawakan ka ah. Asawam, ngam di mo ammo, ti ayan na. Nalabit arimuar, idi nakaturugak pailaan. Ang apay ngay. Awan mo text na. Tapno ipakaamo na kumamat no sa dino tinapanan na. Ay sos, Noel. Amangan no tinalawan na kan ni Lucia. Ngamin, nauman iti agat arak asang aw mo. Anya? Ay, no siya ati asawam. Kat talaga nga isinakan, Noel. Gaputadyak maanusan ti agat arak apay ud mo. Noel, kastam ka di akanayon. Agat arak ka asomra? Kuha, madam. Tunggal makita ka, agat arak ka. Naimbaglangan tadi ti kusina ti ayan mo. Asaan ka nga ag-serve iti makan, kadag iti customer. Kuha, madam. Nalaing ka akok. Iso adi ka kayat nga ikatan. Pangaasim, Noel. Medyo kisayam ti panagin inom mo iti arak. Diyak kayat, anak kasangsanger ka asumbrak dito yung restaurant ko. Wan, madam. Apay ngawan ni Raulita. Sigud mo't akadwayaw tungkal agiinom kayaw. Wan nga raw, tata Andres. Ay saos. Sa balin sakit di tinapanan na ah. At dakadwa na nga gragragsak. Anya ka ti kayat yu asawan, tata. Ay, awan ba't kitday? Ibagamon ti kayat yu asawan, tata Andres. Ay, awan, Noel. Alakit din. Uminom tayo, tamakisangwak man nga uminom kada kayo ita. Lucia, bakit? At da kagaya man. Wen, ngam rumwarak. Anya, rabiin ngam rumwara ka. Anya ko ma. Rumwarak ah. Tanauma akon iti agat arak nga angot mo. Anya? Oh, naik ka na yan, bakit? Umay ka man, gindi tara ko ban. Ay, pakpakawan! Ditam, rumwarak kon. Ay, sana di nakpanahon, bakit? Kailiw ka nga rodan nga rakupan. Bigat gaya man. Nakaturugak man nandito yung sopa. Bakit? Nakaluto ka din iti armusar. Papayasaan na sumangbat ni Lucia. Lucia! Itimplanak man iti kape. Lucia!
Hoy, Bartag! Ah, Anya ayat ilalaaw mo dita. bakit? Itimplanak man iti kape. Ne, naguray ka. Nakapalas ka man. Mapangka ka din agtrabaho di restaurant. Nagikat ako iti trabaho. Ah, Panawan kan. Nauma akon kan ka. Agsinatan. ha. Total, awan anak ta. Kan saan ta pa'y mat anagkalay sa. Awan mat nga rin tilapad tapno agsinata. Sumurot akon kan ni Raul. Anya. Ne, anya ka din ti sasawang bakit? Nauma akon kan ka, Bartak. Makauma ti agat arak asang aw mo. Agsinatan! Taitan, tay ibagbagakin ka, Noel. Anya nga ita, lipod now. Tata Andres, Jack impagarop akas jay gayam ti kayat mo nga ipakaawat kanya. Hanggang apay at di mo indiritso. Narigat mo't angay diritsok nga ibagakin ka. Kasanaon no binitugnak. Tata Andres, awanan ni bagat ko. Pinanawan na. Win nga raw, kinapudno na, nakitak ida idi ijay sintraw. Naka-holding hands da. Nag-sweet da si ka. Kadamom ka day. Nadlaw ko kini Raul, ngad adda ati maar. Saanan akas ide tilangana. Akas lasan nga agdingdigaws. Kas lagbagay damat kini, bakit mo? Anya ka ba't tentato? Adda masaksakitan iti kasta nga ibagbagam. Ay sorry Ngam ibagbagak lakin ka tinakita. Kasano itan, Tata Andres? Anya ti aramidak. Jack lagi ti maklon ang mapukaw ko ni bagat ko. Jack maklon, Tata! Pang-asim, Lucia. Di na ka din ay ayatan. Apa panawan nakmatan. Nauma akon iti kinabartak mo. Rinabi ka mabartak. Di kan kayat. Iso ka din nga itultulod na ka ni pare Raul. Taada relasyon nyo. Basta nauma akon kan ka. Adayo amas ay ayatak ni Raul. Naragragsakak iti denana. Sana bakit? Pang-asim ta di nakpanawan. Ikarik, agbalbaliw akon. Agbalbaliw ka? Nasayat mo't no kasta. Ngamuray no agbalbaliw ka, napukawan at talaga ti panagayat kukan ka. Noel? Di nakadipastrakain. Apay nga imay ka dito'y pagnanaidan mi ka ni Raul? Honey, apa di mo pastrakan ni Pare Noel? Saanan anas ka na sumrak, honey? Hani pa'y gayam ti inawag yo. Pumanaw ka, Noel. Di mo riribukan ti panagdan nami ka ni Raul. Naragsakak kan ko, ana. Pasensya ka na, Pare Noel. Kurain nakman, ay ayatak ni Lucia. Kat ikalaysak iti mabiig. Aglemesak iti arak ita, Tata. Awanan ni bagat ko. Pinanawan na ko na talaga. Ala, huston day ta panagin inom mo, Noel. Bayanak lang, Tata. Ta uminumak lang ta. Aglemesak iti arak. Huston, inaldaw mo tin nga umininom ka. Uwan, Tata. Tapno makaturog ak tumanan. Singamin. Sana ka makaturturog amang pampanunot kan ni bagat ko. Sayang. Nagpintas pa iti bagat ko. Talaga na pintas, ngam sinayang mo. Nauman kan ka. Ngamain, mas napatpatagkan ka ti arak ngam isaw. Sayang ni bagat ko, Tata. Pinanawan na. Sapay nagpintas pa iba't nga raw. Sayang. Sayang nga talaga.
Lucia, bakit? Nagsubli ka ko makanyag. Lucia! Adda dagiti pamilya saan dagos madadal dapu iti dakel diribo. No da duma, nangrudi lain data iti basit bisyo, iti may sa panagulbod, wano iti panagpabaya maulit-ulit adindang ati balay dati napno iti ayat ket at balin inalamis ken awan na. Dito iti nakita tayo iti pakasaritaan da Noel ken Margarita, ket may sa tinapait kinapudno, no saan tayo sa lakniban da diti tatao pudno na manayat kada tayo, nabalin dunten ti aldaw mapukaw da, ket ulay kasano ti panagbabawi, saanan may subli ti amin ni kasadik. Ni Noel ket addaan iti asaway ni Lusa, may sa inaanos ibabay ikanayon manikabil iti pagimbadan ti lakay na sakbay ti bukod na panakabano. Idirudi kasla dadanday lain ti amin. At trabaho ni Noel at sweldo, ket no adda kwartana, ayaban na daditi gagayam na tapno adin inomdat. May salain ay tagay nalabit kasta ti panunod na. Niyam noti may salain ket at balin at tungdalabi, saanan detay simpo ipaglagsakan. At balinan deta ikadana. Nilusa pay timapan ng sukon ken kuana, isupay timadmudnaken mangidalan iti nabartet na asawa na adawid. Ket ditoyak nasaktan, tano adda asawa manitulod ken ka na adawid ulay na barteta, saan deta igapu takayat na kontrolan. Aramidan na deta takayat na naadbiyad ka ken makasubli ka iti balay si bibiyad. Niyam ni Noel, timakita nalain ket ti arak, dagiti gadayam, ken ti basit aradsak lumabas met kalpasan ti sumadmamano oras. Uri ti amo ni Noel iti restoran ket binalada na ikisaya na ti panaginom, taulay ti pagbega na ket madadal. Niyam kastalata. Adin inom malatay agkulan ti panagserbi, ken kaslaawan ti seryoso pandet na. Nilusa, iti sabali ibangay, ket ad trabaho, ad luto, ad dalus, ken ad talinad manipakita iti ayat na ulay na bayadyan, saan may subli data iti husto wadas. Niyam ti kinaanos adaan met iti patindanan. May sa aal daw, nagriin ni Noel na awanan ni Lusa iti balay. Idida mo, pinanunot na naad dalain iti trabaho, niyam idi na palabas ti oras, nang gudi ti buten. Awan text, awan pakaamo, awan ti boses manibada, nakay naman ka. No adda tao kanayon na adda parakan ka, saan mo'y mapatagti ka da na adin da naawanan. Naddaw ni Noel ipinanawanan ni Lusa, ket nakita na pa'y na adda iti sidong ni Roy, ti mismo igayam ikadua ni Noel iti panaginom. Dede lalaki ikunana iipay, dede tao manitulod ken Lusa idinabartet ni Noel, isumet dalyam tinakikadua ken Lusa. Dex ti panaglilipot ni Roel 1. Nem kasano nakadanon ti lalason da Noel ken Lusa iti kasta. Ti panagpabalyan ni Noel, ti kanayon ipanagbartet na, ken ti pananipakita na ken Lusa, napatagpay ti arak niyam ti pamiyana, dagita ti nalaramid iti dakel, gatbaw iti nagbaytanda. Napadi Noel ken Lusa, nagpakaasi ken nanikari magbalbaliw. Nem ti sumbat ni Lusa ket kaslakampilan inagtinag iti pusuna, napupawan ti ayad na. Ay apo, detoy ti kapait ti naladaw ipanagbabawi. No dad duma, ti tao manid mo maadsansangit ita, isumet lain ti tao nabayad isaan nanid ti panagsangit ti asawana idi adapay iti si Barina. Kalpasan data, naglumos ni Noel iti arak. Kunanag haarak lain dyan ti kakadua na dapu taawanan ti asawa na. Ndiyam embadana ni Tata Andres ti kinapudno, ti arak ti nanalakan ko anakin ka, kit arak pay lain ti pagkamkamo ita. Saan na solusyon ti isumet lain ibanad inandadal iti bayad mo. Iti udbudi na, tinsadan ni Noel ti panaginom, nagtrabaho naimbag, nagudnong, ken nambawon iti bukod na di restoran. Saanan inaisubli ni Lusa, niyam na isubli ni Noel ti bukod na idignidad. Ti panagbalbaliw ket saan kuma kondisjonal. Magbalbaliw ka saan na takayat mo maad-subli ti tao, no di kita saan mo, kayat na adtalinad tao, mandadal iti bukod mo, ibayad ken iti biyad dagiti agayat ken ka. Nemno ti pakasalitaan ni Noel ket may papan iti nalaki, nang pini iti arak ndem ti asawa, ti pakasalitaan ni Margarita ket may papan iti lalaki, nang pini iti sabali ibabain dyan ti bukod na pamiyat. Ni Margarita ket addaan iti dua nga anak ken asawa nilito. Idilugi kasla napintas ti panagbiadda. At sinaranay da iti pananaywan iti ubin, at titinulong da iti balay, ken no mapuyat ni Margarita dapu iti sanggol, nilito ket nakasupat ken kuana. Dagita dagiti simple iba nag-iman pabidbid iti kinaimbad ti pamilya, ti panagtitinulong no mabanog ti may sakyan ti pananibada iti, adapt ditoy.
Niyam may sa kaaldaw, ti anak da ini ni Kuket nagsanit da puta kinansaw da diti kaklase na. Kuna da diti abin na adda sa bali ay babae ti amana. Kasano mata ti sakit data para iti may sanain na. Nabalin mo ipagtalinaadan ti panadua-dua iti pusum, niyam no ti anak mun ti adawid inakaluluwa da po iti aramid ti amana, sa anan data, simpo, chismis. Dinamad ni Margarita kan dito, niyam naglibak ni dito. Kunana naawan sa bali ibabay. Ket tapno may kat ti panadua-dua, nagawid pa'y na addaan iti bulaklakyan sukulit, nagslit ken nanibaga iti ay ayadan ka. Niyam saan amin regalo ket pamanatnat ti ayat. No dad duma, tabing na inday tatapno saan makita ti kinapudno. Nabayad di pinati ni Margarita ti kayat na hipesyan. Niyam dimtin ti aldaw nanid na mismo nilito nga makasasarita iti telepono, na alumamay ti boses, ket nanibaga iti ni I love you too. Iti may salain ilinya na ba ti amin ipanakatawds ni Margarita. Awanan ti masapul ay chismis. Ti bukod na ilapayad tinanggit iti panaglilipot. Idi kinumpunta na ni dito, saan lain ay inamin na adda sa bali, imbaga na pa'y napukawan ti ayat na ken Margarita. Ti babay inakipuyat ken kuana iti pananaywan kadagiti anak da, ti babay inagulay iti panagawid na, ti babay nanitakda iti balayo, isu ti ibaga na itay saanan na ay ayadan. Dito iti kasasaad imang bulak iti puso, no ti tao ipinagserbian mo iti amin ket pagbalin na nakapay ikaslaawan patayd mo. Ndam ni Margarita, puri na dadaal ti puso na, saan ay nagpakaasi adinda na mapupaw ti dignidad na. Impaay na kan nito ti waya-waya ikayad na. Inulnos na dagiti gamit da, inalana dagiti anak na, ket nagsubli iti probinsya iti sidong dagiti nadanap na. Saan inalakadeta? Adda sanggol, adda anak na adadal, adda gastos, ken adda panagsanit iti labi. Niyam timulong ti pamilya na iti pananbawon manan ken kuana. Ni Margarita ket nagtrabaho, nang taripato padagiti anak na, ken inaramid na ti amin tapno saan marik na dagiti abinaawanan ti patagdadapulain ta pinanawan idati amada. Lumabas dagiti tawan. Niniko ket di makel ken nakaabot iti kolehiyo. Ket nilito. Ti babay ipinilina, ti lagsak pinagpalubusana imandadaal iti pamiyana, saan met dayam nagtalinad. Idi nagkasakit ni Lito ken na stroke, nabaldado ti kagudua ti bagina ken saanan makapadna, awanan ti kabit manaywan ken kuana. Ti inana ti nanawad ken Margarita, nagpakaasinaad subli kuma, ta isulata ti lidal na asawa. Adda manibaga, asawa na lata, masapun na ad subli. Niyam idi nasalun at ni Lito, idi kabaalana di pilyan ti pamilya, tinalikodan na edad. Idi kasapulan dagiti anak na ti sustento ken pasensya ti amada, saan niya na inuna edad. Itana awanan ti babay, awanan ti pidsa, ken agkasapulan iti manaywan, ni Margarita manan ti masapul na ad sa kapiso. Adda met limitasyon ti panakapakawan. Mabalin mo ipakawanan ti tao masaan mo maisubli ti bukod mo, ibadi iti lugar ay nandadal kenta. Saan nagsubli ni Margarita hikas asawa ni Lito, niyam saan met ay pinigilan dagiti anak na ibisitaan ken tuluan ti amada. Saan na insulo dagiti anak na nagulayan dati amada, niyam saan na met na insulo kadakwada, ti pananlilipot ket awan supapak na. Tinawat na iti pakawan ket saan ipananlipat, ken ti panakapagkapia ket saan kanayon ipanagsubli. Dadito'y edua ipakasalitaan ket agsaludsod kada tayo, anya ti ipapatag tayo sakbay inaladawan. Ni Noel, pinili ti arak aginda inapukaw na ni Lusa. Ninito, pinili ti sabali ibabay aginda inapukaw na ti asawa ken anak na. May sa tinabalbaliw kalpasan ti panakapukaw, may sa tinadsakit ken nakatanan ati tao ipinili na ket saan met na agtalinad. Ndiyan ti pinakalo supapat ket ti panakaawat na napukaw mo daditi pudno inanayat ken kadapu iti bukod mo desisyon. Kaya kada kayo'y dumdid, no adda tao iti balayo ikanayon na agul ulay, manisada na iti makan, manitulod ken ka nga dawid, mangaywan kada diti anakyo, ken mampakawan iti baset bidutyo. Saan yung hapagbalinan arason ti kinaanos na tapno adadayo ipasakitan? Tatinaanos si puso, no mabanog, mabalinmet pumanaw. Ket no pumanawan, saan amin ikararad, saan amin ipanababawi, ken saan amin ipananikari ti makaisubli iti ayat inabayad ipinabayan. Ti pamilya ket saan mapagtalinad babayan dain iti titulo nga asawa, ama, wano ina. Mapagtalinad deta babayan iti tungdal aldaw panagpili id sumubli iti balay, panagpili id saan na agulbod, panagpili ay manibabawi iti bisyo, panagpili ay mangrespeto.
Ken panagpili salak ni Banti ayat sakbay idunten ti aldaw iisayan lenjan ti mabalin mo maibadat. Ta itiud-udi na papagayam tinapudno na ayat ket saan na inerit na. Responsibilidad data. Ket no saan mo maaywanan, mabalin ay mapukaw iti may sa ikan ito ti pamilya inabawon iti adu itawan.